L'accès à l'eau potable est un droit fondamental et universel. Malgré cette évidence, l'accès à cette ressource n'est pas une réalité quotidienne pour nombre de Marocains vivant dans les zones les plus enclavées. Depuis sa création, Aquassistance Maroc tente de briser ce cercle de l'enclavement et de la pauvreté. Cette association humanitaire regroupe des collaborateurs des filiales de Suez Environnement au Maroc, principalement de l'IDEC, tous volontaires pour apporter sur le terrain ou à distance une aide et mettre à disposition leurs compétences professionnelles. En travaillant conjointement avec des associations locales, Aquassistance Maroc apporte également à ces populations les moyens matériels nécessaires pour trouver des solutions durables à leurs problèmes. Aquassistance تعطي المرأة الراحة. الصبر والأمل لمستقبل زاهر. Aquassistance te fait اختلاس كارتي فاضي. Association humanitaire qui porte bonheur aux gens. Aquassistance بصالح العبارة حياة المنطقة. حلم يتحقق. À 135 km de Ouarzazate en direction d'Agadir, voici Tagoudisht, petit village adossé aux montagnes de l'Anti-Atlas. Ce douar disposait de 2 sources situées au-dessus du village. Elles sont aujourd'hui taries. Depuis 2001, grâce à l'intervention des équipes d'Aquassistance Maroc, un nouvel équipement d'alimentation en eau potable a été mis en place, permettant le raccordement de 80 foyers. C'est la première réalisation d'Aquassistance Maroc. Derrière cette initiative, un collaborateur de l'IDEC, originaire du Douar, est président de l'association locale. الناس تقريبا صافي تيهاجروا دونك هذا المشروع جاء باش يحبس الهجره من الباديه للمدينه دونك هذا المشروع حاول انه يستقطب الناس ويبقاو الناس في بلادهم وينميو بلادهم. Après le forage du puits par la province de Ouarzazate, l'intervention d'Aquassistance Maroc a porté sur l'équipement du puits avec une pompe et un groupe électrogène, la construction d'un réservoir d'une capacité de 30 mètres cubes, la réalisation d'une conduite de refoulement de 340 mètres linéaires et enfin 1200 mètres linéaires de canalisation pour la distribution d'eau vers les foyers et les parcelles. حاولنا نجيبوا لو سافوار فير بعدا ديال ليداك بور رياليزي لو بروجي سي تري امبورطون. ثانيا المعنويات ديال الناس داخل الدوار والسميتو ديالهم طلعت وتفتخروا دابا انهم تينتميوا لهذه المنطقه وتينتميوا لهذا الدوار. Ija, jeune femme du Douar et membre de l'association locale, a été formée dans le cadre de ce programme pour effectuer les opérations de relève et d'encaissement. واش كيسهل كلش كل ورزون غادي زري اما نرتقي مكش من اما نغجر ضا ماني نرانا وين تنيس واش كيسند كلشي ما اللي ساهل ماشي زون غادي زري قارن غادي زري فغيك افهمتيني كلشي تقايس هو الناد واش كان كلشي من داك النعمه من عند الله ثانيا من عند يديك. Depuis l'arrivée de l'eau, beaucoup de choses ont changé. Des petites parcelles de terre irriguées ont été créées. L'école a été agrandie et un hammam a été construit. Également, des activités génératrices de revenus ont vu le jour, comme cet atelier de tapis pour les femmes qui ne sont plus obligées de parcourir des kilomètres pour assurer l'approvisionnement de leur famille en eau. ملي ما كيكونش الماء كيكون واحد مجلي دونك ملي كيكون الماء الفرص بزاف كتحل. ها المراه ما بقاتش كتكرفص، ها الراجل ولا في عوض ما يمشي يخرج ويدير بزاف الناس كيمشيو كيخدموا في الفارم ديال على برا هما خدامين في تارودان في فقادير خدامين هنا. دابا لا دابا مع هذا المشروع ديال الماء راه يقدر يدير الكوتاكوت ويدير الفيرما ديالته هو. دابا الدري كيقرا
البنت صافي ما بقاتش ديك البنت ولات كتقرا حتى هي ما بقاتش كتعاون بزاف حيت ملي كيكون الخدمه كثيره على المراه كتشد البنت باش تعاونها دابا لا. Direction maintenant Ait Ouagaz, une région montagneuse à 130 km à l'ouest de Taloudent. Ce hameau isolé souffrait d'un manque d'eau chronique. Approvisionnés en continu en eau potable depuis 2004, les trois douars, Tsaouritz, Anamer et Iker, se réjouissent de voir enfin résolu un problème qui les tourmentait de longue date. لا ينقرن ولا شيء. الماشيه عندهم بدات كتموت لهم ديك الساعه بالجفاف ديال الماء، ما بقاش عندهم. كان الماعز، كانوا مربين الماعز البقر، وكانت الماشيه حتى كانت خلاتهم ما بقى عندهم والو. يعني اصلا هما كانوا معتمدين على الماشيه في البلاد ومعتمدين على ما عندهم شي حاجه فين يدخلوا. Pour ce projet, Aquassistance Maroc a procédé par étapes. Première phase, le forage et l'équipement d'un puits en urgence afin d'offrir rapidement de l'eau à une population très affectée par la sécheresse. Un réservoir d'eau a été réalisé dans la foulée. Par la suite, des réseaux de distribution ont été installés pour raccorder et alimenter 70 familles en eau potable. Au total, 420 personnes en profitent. الناس الحمد لله استفادوا بزاف. اولا دوك المعاناه داك الشيء اللي كانوا كيديروا باش يحملوا الماء على ظهورهم من الواز ومن بعيد وداك الشيء، الحمد لله تفادينا داك التعب ديال اللي كان. يعني تفاديناه دابا بفضل هذا الماء اللي دوزنا وداك الشيء. كل شيء تبدل، كل شيء دارنا خلوق نشكري ربي. عاد امان لا نزلنا غيكاد وصلوا مريت نتمغارين لا نتغل هنا حتى كاين السبب نشكري ربي. والله زيد Cette action est née suite à la sollicitation d'une association locale. Malgré les difficultés d'accès et de transport du matériel, la mobilisation des membres de cette association a permis de vaincre les obstacles. Les populations des trois douars se réjouissent aujourd'hui du résultat. أي دوار كيتمنى باش يكون بحال هكا. أي دوار كيتمنى باش يكون بحال هكا إن شاء الله. كيفاش غيعبر لك الواحد على الفرحه ديالو راه ما يقدرش، اللي قالها لك راه ما تكفيش. يا كون الفرح كله كل شيء نفرح نشكري ربي. فرح نتبغارير، فرح نركاز، الحمر بالوالي زينون، اي خلص ربي، اي نصر ربي الملك. ما كان قليل، ما كانش الماء هذه الساعة. الناس راه كانوا يمشوا يسقوا من بير ديالو لسعود ولا يسقوا من البحر ويوجدوا في البحر. وكاينين العيالات انا شاهدتهم هازين قله ديال الطين على راسهم ويدوزوا 12 كيلومتر باش تلقى الماء على راسهم. كانوا الناس يعني كياخذوا الماء في دوك المطافي. والمطافي كيف ما كتعرف يعني كيجي الماء يعني من فوق الارض وتيدخل لدوك المطافي، والارض كتكون يعني كيكونوا فيها بزاف ديال الاوساخ اللي كيكونوا في هاد المطافي هادو. يعني كان هذاك الماء اللي كيتزودوا به الناس كان غير صحي. Autre région, autre situation. Le douar Saadet dans la commune rurale d'Aqenmoud et celui de L'Machet dans la commune de Moulay Bouzerktoun dans la province d'Essaouira. Plus de 2000 habitants et 10 000 têtes de cheptel qui ont vu leur quotidien s'améliorer d'une façon durable grâce à l'accès à l'eau potable. داروا الطلب اللي زدنا بالماء الفوق قال له راه حماقين. احنا اللي كنمشيو للماش كيقولوا لك السراح اللي تابعنا قال له راه الشركه المزلوطه. وسمونا الشركه المزلوطه. حتى هذا الماء هذو كيشوفوا يقول له واحد اللي هادشي كنا غنضحكوا عليها واش دخلينا صحيح نيت. هذوك اللي كانوا يقولوا لك هما اللي ولدوا الماء.
Ce projet est réalisé entre 2002 et 2006 en partenariat avec les deux communes, la Direction provinciale de l'agriculture et l'association Saada pour le développement, a vu la contribution d'Aquasistance Maroc dans la deuxième phase du projet. Acquisition d'une motopompe et construction de son abri. Réalisation d'une canalisation de refoulement de 1550 mètres linéaires. Construction d'un château d'eau d'une capacité de 25 mètres cubes et d'une canalisation de distribution de 3500 mètres linéaires. Chaque domicile dispose désormais d'au moins un robinet. كونوا الناس كيفاش يخدموا لا بومب، كيفاش يسكتوها، كيفاش الصيانه ديالها، كيفاش هذا يعني هادو مسائل كلهم اللي قامت بها معنا أكواسيستانس. الا ما كانش لك الماء في الدار حيله مشاكل. الا مشاكل الحمد لله اليوم تخرج برا من الكعب. انت شربتي هذا غسلتي هذا كل شيء. تتمرس والو. الضو تورك على الحيط تشعل الضو. ما تورك الكاك في الحيط يدخل الماء. واش بغى الناس عليه يفتشوا. À seulement 40 km d'Essaouira, cette zone a la capacité d'attirer des touristes désireux de découvrir la beauté naturelle de ses paysages. Avec l'arrivée de l'eau courante et l'amélioration de la situation sanitaire, des projets touristiques ont pu voir le jour, contribuant ainsi au développement des douars. هاد المشاريع هادو عطاو واحد الدعم للمنطقه، كاينين الناس بزاف اللي تيستافدوا، يعني المنتوجات ديالهم تيسوقوهم. هاد لو فيت ان هاد المشاريع ولاو هنا، هذا مساله جابت لنا مشاريع اخرى، جابت لنا الطريق مثلا، لانه فاش تطورت السياحه يعني اضطرت انه مشاريع اخرى تتبع هذا المشروع هذا، ويعني اعطت واحد يعني دفعه اقتصاديه للمنطقه مزيانه. Implantée en plein désert, l'école de Boutious, à 34 km de Zagora, n'avait même pas le minimum nécessaire pour apprendre aux enfants à lire et à écrire. كنا كنقراو غير في الطابلات والحصيره وما كانش المقاعد والتصبروا ما كايناش، كنا غير كنكتبوا في الحيط الصباغه في الحيط والصافي. بيجامه خيكو فاش شيان لا فانشامو. Ces enfants des nomades sédentarisés bénéficient aujourd'hui d'un meilleur cadre d'apprentissage. Ils le doivent en grande partie à la star locale, Lahsen Ahensal, 10 fois vainqueur du Marathon des Sables et président de l'association Amrad pour le développement. صحفيه كتبت عليه واحد الكتاب، وواحد السيد من اللي ديك صديقي قرا هذا الكتاب وهضرت فيه على هذه المدرسه هذه وداك الشيء، وتاثر بداك سميتو ومشى بحكم العلاقه وجاو الماراثون زاكورا، وبقينا على اتصال حتى اقترح على الشركه هذا المشروع هذا. L'opération humanitaire a consisté à alimenter l'école en eau potable, à y installer des sanitaires et à fournir l'électricité grâce à des panneaux photovoltaïques. Aquasistance Maroc a procédé également à la distribution de livres, de fournitures scolaires, de vêtements et d'ordinateurs. Des bicyclettes ont aussi été offertes par les bénévoles afin de lutter contre l'abandon scolaire dû à l'éloignement de l'école. الدراري ديالهم ولاو كيقراو ولا كيوريو لهم في الدار، كيقراو عليهم الرسائل مثلا، ولا التلفازه ويشرحوا لهم الاخبار ويترجموا لهم، يعني بزاف ديال الحوايج تبدلات وكان واحد التطور في التفكير ديالهم، ولا كيفاش يستعملوا الماء، كيفاش الصحه، كيفاش يستعملوا بزاف ديال الحوايج، يعني تعلموا من هذه المدرسه هذه. لينا كنقراو مزيان، لينا كنبغيو نجيو للمدرسه
ولات عندهم واحد الثقه في الناس، ولا عندهم تحفيز، ولاو تيحبوا المدرسه، ولاو تيفكروا حتى هما يقراوا ويكملوا دراساتهم، ولا الاهتمام بالدراسه، ولات مجموعه من الحوايج اللي ولات عندهم. ما كانتش قبل، كانت في النوفور مدرسه، كانت في لا مبالاه، كان المدرسه عندهم بحال شي غير وقت فارغ، وقت غير ما عندوش قيمه، ما عندوش. ولكن دابا المدرسه الحمد لله الدراسه ديالهم مكتوبه ديالهم ولاو تعطيو قيمه، ولاو تيبحثوا على المدرسه، تيبحثوا على العلم، تيبحثوا على المعرفه، ولاو رغبه عندهم يعني كاين تحسن، كاين ما هو الارتقاء. Cette belle opération contribue au bien-être et au bonheur de ces enfants, mais aussi de leurs parents, qui ont longtemps attendu avant de voir enfin ce rêve se réaliser. Une véritable fierté, partagée par toute l'équipe d'Aquasistance Maroc, mais également par l'Hassan Ahnsal. داكشي اللي تحرمت منه في الطفوله ديالو كنشوفو دابا في هذا الدراري، لان ما بقيتش محروم. انا كنقول بحال لا انا هذاك كنتفكر احسن حاجه قالها المدير ديالي ديك النهار جانا قال لك ça me fait plaisir d'avoir les enfants sourire etc content etc. هذا هو حنا لا ميم شوز، لان نشوفوا هاد الدراري هذا مجمعين تما واحد الحاجه جمعتهم كاملين وكيتعاودوا بيناتهم وكيقراو يعني ويتعلموا. هذا هو احسن احساس واحسن انجاز اللي شفناه يعني على الواقع، ماشي شي حاجه كنا كنتخيلوا كنحلموا، ولكن دابا ولا حقيقه.